Sialens y Sgwad. Un pêl fasged, a'r nod ydy taro'r teiars lawr neu anelu trwy ei canol, ac ennill y pwyntia. Deifio di camp Comets Aberdâr. Pa mor dda fydden nhw efo'r bêl fasged? Fi'n credu ni gyd bach yn nerfus hynny'n deifio, ni ddim yn chwarae pêl basged neu unrhyw beth fel yna. Fi'n credu bod ni'n lwcus i cael cant. Anelu ni chael nhw. Gyntaf bydd Alicia. Roeddwn ni'n disgwyl well gan Alicia, had mae'n chwarae pêl-rwyd. Bach yn pathetic, ond dyna ni. Nesaf mae Georgia. Roedd hwnna'n rili dda. Nesaf mae Jessie. 10 pwynt arall, da am Jessie. Nesaf mae Ruby. Hi yw gorau at handstand. 100 pwynt arall, da am Ruby. Nesaf mae Millie. Hi yw'r un mwyaf benderfynol. 25 pwynt arall, ni'n neud y mor dda. Nesaf mae Fion, mae hi hefyd yn rili dda at redeg. Fi mewn sioc, dyn ni ddim yn disgwyl hwn o gwbl. Nesaf mae Talyn, a hi yw'r un fwy o dewr. Nawr tro fi, pob lwc! Sgôr Comets Aberdâr 445 o bwyntiau.